¿Te has preguntado cómo hay personas que, sin decir una sola palabra, logran atraer toda la atención de una sala? No levantan la voz, no buscan destacar, pero su presencia es tan fuerte que parecen tener un magnetismo natural. El estoicismo es una filosofía antigua que se centra en la idea de vivir en armonía con la naturaleza y aceptando las cosas que no podemos cambiar. Es una filosofía de fortaleza interior, autocontrol, sabiduría. Estos principios pueden ser increíblemente poderosos cuando se trata de ser atractivo. Porque, seamos honestos, la atracción no se trata solo de cómo te ves, sino también de cómo te comportas y cómo te sientes contigo mismo. Vamos a desglosar esto en varias motivaciones específicas que puedes desarrollar para ser más atractivo en silencio. Vamos a hablar de cosas como la confianza, la tranquilidad, la presencia. Cada uno de estos hábitos estará profundamente arraigado en los principios estoicos y te daré citas de filósofos famosos que respaldan cada punto. De esta manera no solo estarás aprendiendo cómo ser más atractivo, sino que también estarás profundizando en una filosofía que puede cambiar tu vida. Así que prepárate porque estamos a punto de embarcarnos en un viaje que no solo te hará más atractivo, sino que también te hará una mejor persona. Pero antes de continuar te agradecería que por favor le dieras like a este video para que este video pueda llegar a muchas más personas. Si no quieres perderte ninguno de mis videos, suscríbete y activa la campanita. Esto no es magia. Es una combinación de dominio interno y la aplicación de principios que transforman tu forma de interactuar con el mundo. Y, curiosamente, muchos de estos principios tienen raíces en la filosofía estoica. Estas estrategias no son solo superficiales. Son la manera profundas de vivir y de relacionarte con los demás, basadas en los valores de los grandes pensadores estoicos como Marco Aurelio, Epicteto y Séneca. ¿Quieres proyectar confianza sin pretender? ¿Quieres que tu presencia hable más fuerte que tus palabras? Entonces quédate, porque al final de este video, tendrás herramientas prácticas para aplicar en tu día a día y volverte socialmente irresistible, sin necesidad de gritar. Construye tu presencia interna. Confía en tu valor interno. Los estoicos enseñaban que tu verdadero valor no depende de lo externo, como la riqueza o la aprobación de los demás, sino de tu carácter. Cree firmemente que tu presencia es suficiente. Domina tus emociones. Ser emocionalmente reactivo te hace parecer inestable. Aprende a pausar antes de reaccionar y verás cómo las personas comienzan a respetarte más. Cultiva la serenidad. La calma es magnética. Cuando mantienes la calma en situaciones tensas, proyectas fuerza y estabilidad. Fortalece tu mente. Practica a la lectura, a la meditación o incluso la escritura. Una mente fuerte se refleja en una presencia fuerte. Sé coherente con tus valores. La autenticidad atrae. Vive según tus principios, y las personas te respetarán incluso en silencio. Domina tu lenguaje corporal, mantén una postura abierta y relajada. Una postura erguida pero natural transmite confianza y accesibilidad. Controla tus movimientos. Evita los gestos nerviosos. Cada movimiento debe parecer intencionado, no impulsivo. Haz contacto visual. Mirar a los ojos transmite interés y seguridad. No lo fuerces, pero no lo evites. Sonríe con propósito. Una sonrisa sincera y oportuna desarma y atrae. Ocupa tu espacio. No te encorves ni te hagas pequeño. Siéntete cómodo ocupando el espacio que te corresponde. Cultiva relaciones atractivas. Escucha activamente. Las personas valoran a quienes los escuchan de verdad. Pregunta, asiente y responde con interés genuino. Sé generoso con los elogios. Reconocer el mérito de los demás de forma honesta crea una conexión inmediata. Evita quejarte. Las quejas constantes alejan a las personas. Habla de soluciones, no de problemas. Demuestra gratitud.
Agradecer pequeños gestos hace que las personas se sientan valoradas. Apoya sin esperar nada a cambio. Ayudar desinteresadamente es una cualidad altamente atractiva. Proyecta carisma silencioso. Sé un modelo de calma en el caos. Cuando los demás pierden la compostura, mantente sereno. Serás visto como un líder natural. Habla con intención. Di menos, pero di cosas que importen. Las palabras cuidadosas tienen más peso. Desarrolla un estilo personal sencillo y elegante. La ropa que usas comunica mucho sobre ti. Opta por la simplicidad con un toque distintivo. Aprecia el silencio. No temas en los momentos de pausa en una conversación. A menudo, quien está cómodo con el silencio domina la interacción. Sé humilde. La arrogancia aleja, la humildad, combinada con confianza, atrae. Vive con propósito. Define tu propósito. Saber quién eres y qué quieres te hace más atractivo. La claridad genera magnetismo. Acepta tus imperfecciones. No necesitas ser perfecto para ser atractivo. Abrazar tus defectos demuestra confianza real. Sé disciplinado. Cumplir con tus metas personales genera respeto y admiración. Inspira con tus acciones. Haz que tus actos hablen más fuerte que tus palabras. Vive según tus valores y otros querrán seguirte. Sé consistente. La consistencia en tus hábitos y comportamientos crea una presencia confiable y magnética. Cultiva la confianza a través de la acción. Cumple tus promesas, especialmente las que haces a ti mismo. La confianza en ti mismo crece cuando cumples con lo que te propones. ¿Cuántas veces te dices que empezarás algo y no lo haces? Empieza pequeño, pero cumple siempre. Asume responsabilidad total. No pongas excusas ni culpes a otros. Ser responsable de tus acciones te hace destacar como alguien confiable y maduro. Enfrenta tus miedos de manera gradual. Los estoicos creían en enfrentar adversidades para fortalecerse. No necesitas conquistar el mundo en un día, pero da pasos hacia lo que te desafía. No busques aprobación constante. La atracción silenciosa se construye al actuar desde tus principios, no desde la necesidad de validación externa. Aprende a disfrutar del yo sé que estoy haciendo lo correcto. Valora más el proceso que los resultados. El resultado no siempre está bajo tu control, pero la calidad de tu esfuerzo sí. Enfócate en dar lo mejor de ti, y la gente admirará tu integridad. Cumple tus promesas, especialmente las que haces a ti mismo. La confianza en ti mismo crece cuando cumples con lo que te propones. ¿Cuántas veces te dices que empezarás algo y no lo haces? Empieza pequeño, pero cumple siempre. Asume responsabilidad total. No pongas excusas ni culpes a otros. Ser responsable de tus acciones te hace destacar como alguien confiable y maduro. Enfrenta tus miedos de manera gradual. Los estoicos creían en enfrentar adversidades para fortalecerse. No necesitas conquistar el mundo en un día, pero da pasos hacia lo que te desafía. No busques aprobación constante. La atracción silenciosa se construye al actuar desde tus principios, no desde la necesidad de validación externa. Aprende a disfrutar del yo sé que estoy haciendo lo correcto. Valora más el proceso que los resultados. El resultado no siempre está bajo tu control, pero la calidad de tu esfuerzo sí. Enfócate en dar lo mejor de ti, y la gente admirará tu integridad. Conéctate profundamente con los demás. Sé curioso acerca de las personas. Hacer preguntas auténticas y escuchar las respuestas con interés genuino crea vínculos profundos. Las personas notan cuando realmente te importan. Encuentra puntos en común. Identificar similitudes crea una conexión rápida. Ya sea un interés compartido o una experiencia similar, úsalo para fortalecer tu relación. Usa el poder del tacto respetuoso.
Un apretón de manos firme o una palmada en el hombro, hecha en el momento adecuado, puede comunicar más que 1000 palabras. Sé consistente en tu trato hacia los demás. No cambies según tu humor o conveniencia. Las personas admiran la estabilidad en tus interacciones. Acepta las diferencias. No necesitas estar de acuerdo con todos para ser atractivo. Respetar diferentes perspectivas demuestra seguridad y madurez. Adopta una perspectiva estoica de la vida. Recuerda la fugacidad del tiempo. Marco Aurelio decía, vive como si ya estuvieras muerto. Esto no es pesimismo, sino un recordatorio de que cada momento cuenta. Valora lo que haces y con quién lo haces. Simplifica tus deseos. Los estoicos enseñaban que el verdadero atractivo viene de la autosuficiencia. Despréndete de la necesidad de cosas externas para ser feliz. Reemplaza la envidia con admiración. En lugar de desear lo que otros tienen, celebra sus logros y concéntrate en los tuyos. La envidia consume, pero la admiración inspira. No temas el fracaso. Cada error es una oportunidad para aprender. Los estoicos veían el fracaso como un maestro, no como un enemigo. Enfócate en lo que puedes controlar. No gastes energía en lo que está fuera de tu alcance. Concentra tu esfuerzo en tus acciones y decisiones. Refuerza tu atracción silenciosa con estilo. Vístete para expresar quién eres. Tu estilo debe reflejar tu autenticidad, no simplemente seguir tendencias. Encuentra lo que te hace sentir cómodo y seguro. Cuida tu higiene y apariencia. Aunque parezca obvio, tener un aspecto limpio y cuidado habla mucho de tu autoestima y respeto por los demás. Haz contacto con tu entorno. Camina con la cabeza en alto, observa a tu alrededor y participa en el momento presente. Este nivel de atención cautiva a quienes te rodean. Aprende a reírte de ti mismo. Mostrar que puedes aceptar tus errores con humor desarma y atrae a los demás. Sé impredecible, pero consistente en valores. Sorprender con actos inesperados o interesantes mientras mantienes una coherencia en tus principios despierta intriga y admiración. Proyecta fortaleza mental y emocional. Mantén la calma en situaciones difíciles. Nada atrae más que alguien que puede mantener la compostura en momentos de estrés. La calma inspira confianza y muestra liderazgo natural. Practica la respiración profunda o cuenta hasta 10 antes de reaccionar. Evita quejarte. Los estoicos creían que la queja es inútil porque no cambia la situación. En lugar de lamentarte, busca soluciones o simplemente acepta lo que no puedes controlar. Sé el equilibrio en la tormenta. Cuando las cosas a tu alrededor sean caóticas, conviértete en el punto de estabilidad. Las personas se sienten atraídas por aquellos que pueden ofrecer claridad y dirección en tiempos de incertidumbre. Practica la gratitud silenciosa. Reconocer lo que tienes, sin alardear, proyecta satisfacción interna. Cuando estás en paz contigo mismo, los demás lo notan y se sienten atraídos hacia esa energía positiva. Construye tu autodisciplina. La verdadera fortaleza viene de hacer lo que es correcto, incluso cuando no es fácil. Cada vez que cumples una meta personal, refuerzas tu atractivo y autoestima. Desarrolla una comunicación no verbal impactante. Haz contacto visual auténtico. Mirar a alguien directamente a los ojos, pero sin intimidar, muestra interés y confianza. Es un lenguaje poderoso que habla más fuerte que las palabras. Domina tu postura. Una postura erguida y abierta comunica seguridad y autoridad. Evita cruzar los brazos o encorvarte, ya que puede transmitir inseguridad o desinterés. Usa pausas estratégicas al hablar. Hablar despacio y hacer pausas muestra control y da peso a tus palabras. Es una técnica utilizada por los grandes oradores para captar la atención. Sonríe con intención. Una sonrisa genuina, no exagerada, rompe barreras y hace que las personas se sientan cómodas a tu alrededor.
La sonrisa es un signo universal de confianza. Adopta gestos que refuercen tu mensaje. Movimientos suaves y medidos con las manos pueden enfatizar tus puntos y añadir dinamismo a tu comunicación, sin distraer. Conclusión. El atractivo social no es un truco, ni una habilidad reservada para unos pocos. Es un reflejo de cómo vives, cómo te conoces y cómo te presentas al mundo. Estas motivaciones son más que estrategias. Son principios para construir una vida rica en significado y relaciones auténticas. Recuerda, no necesitas alzar la voz para ser escuchado. No necesitas ser el más ruidoso para ser el más notado. Todo comienza en tu interior. ¿Cuál de estas motivaciones resonó más contigo? Escríbelo en los comentarios y cuéntame cómo piensas aplicarlo en tu vida. Y si este video te inspiró, no olvides suscribirte al canal para más contenido que eleve tu vida y te ayude a alcanzar tu mejor versión.